Na start it, start am. Go before 0, go for me. Which one before 0? You no dey knack me. Oga, start am now. You wan teach me how to drive a I don sabi drive am. Give me 4 0, make go show that man how to start motor. Ah, shebi you no know how to start. Oga, mash clutch, make for take start. How many times do I go mash am? I be like so na just dey do that. Mash brake, then you start am. Come put gear. Na you be company man wey produce am. Yes, make I put am for gear 4 0. Gear 4 0, gear 4 0, you go start. Stop, stop. Start am now. So go. Oga, do this thing na. Which one be say start am? Oga, go give me spanner 80. Okay. What is spanner 80 for bus? Snake for that. Which kind mechanic be this one? This car be like say e need water for the engine. You see, even this one no even know wetin be spanner 80. This one spanner 80. This thing. Oga, bring spanner 80 for me. How I go dey bring this thing? No be spanner 80, I go bring am. Oga, see, all your nuts don rust. Carry. You wey be mechanic, you no rust? Na, I no rust. You make carry motor, you no rust. Oga, dey put the vessel. Oya, see am for here. Oga, when you take water your engine last? The carburetor no get enough water. This man no wan spend money for this motor. Oga, na 100,000 you wan pay for this motor so, shey you know? And the new engine wey you wan give me. Engine, engine. Two there. Oga, this one no, this one, this one, which one, oga? Oga, bring motor sef, no. This thing, bring Spanish 4 0 for me. Spanish 4 0. Yes. Okay. Sir, you know, which one? I no know this. This wire sef, let's cut one comot for inside. Just drive. Oga, go start am, go start am, go start am again. I don knack am. Oga, start am now. Let this thing wait for. Which kind mechanic be this one? This thing no dey gree start. Which kind thing be this one? Oga, why you see when I drive this car come, the thing dey come, na me drive am come. You no dey go front, you no dey go back. Wetin dey happen? Oga, na you no operate am well. I don't You know say na me no operate am well. Na you dey drive am. You know where I wan make I, okay, okay, ah, oya, help me make I carry am. You know Help me make I carry am now. You know where they put key for the car? No. Asa. Abeg. Oga, just na you drive am come, you carry drive am come. No, hey, baby. How you doing? I'm fine. How you doing? Wow. Hope you're okay. Yeah, yeah. You know, How's work now? I've been stressed today. I've worked four cars. You know, this is that. Hey, yeah, Joe. Yeah, this man is giving me 80. It's okay. I got my baby. It's just a little. Alpha, touch that oil. Touch. No, touch that. Touch, touch, touch. Eh? Which side? Which side? Yeah? Touch that wire. That last wire. But wetin dey happen for here now? Oga, do my car. Wetin dey happen? Hey, stop that. Who be this one? No dey, no dey shout now. Ah, you dey shout. See, see this. Oga, carry, Oga, carry your. Use here, use here. Use here, use here, use here. You see, I go kill you. Auntie, now leave him alone now. You want to kill him? Shut up! Auntie! See this man. Oh. Baby, come. Calm down, baby. Just give us. Wake up. No, no. Oga, abeg, abeg. Abeg. Na me get workshop. Hey, hey, hey. This keke come here. No kill am for me o. This keke. What happen? Tell me, this man. No. Guy, who can come? Hey, what's up? You wan stress me? Na you get. Na me get. Na carry this thing come here. I been a man. I been a. Which one wey? Wetin you do na? Tell me wetin you do. See vehicle that driver one. Yes. Keep quiet. Keep quiet. Keep quiet. Wetin happen? I go kill this man. Tell me wetin happen. As I carry this thing, this vehicle, e dey move, na me drive am come here. But now, this vehicle, e no dey go front, e no dey go back, e no dey go right, e no dey go left. Now I say, if you dey like that, make you help me make I carry am for head. Oga. Oga, I tell you say make I no dey bring motor come again. Wait for me. Oga. Wait for me, Oga. Oga, wait. You see this car must repair am. Oga, you know. Oga, the car. Oga, say everything, he don condemn everything. When you drop this car. No problem. Let me come for this. Say mo dey test. Say mo dey test. See, Oga, say, Oga, wetin happen? Eh? You can tell me now. Yes. Talk quick. Oga, wait, ah. Actually, don't worry. The gladiator. Ah. Na when police come, na when police come, wey go tell am actually. Calm down now. Don't worry. Na me wey dey talk. I go, Huh? Give us Oga, Oga, calm down. Oga, see. Oga, officer. Oga, no, no make call, no, no make call, no make call yet. Na call now. You see that, you see that, from this, that mechanic. Yes. As I explain, I want to follow you. That's why I come street. Come enter here. Yes. Come here. E get one stupid boy wey don condemn my life. Wetin concern radiator with, push am for me. Catch am. Babe, I just got a new car. Oh, congratulations. So my baby is now a car owner. Ah, trust me for that now. Oh, so baby, you gonna drive? Ah, why not? Drive now. I trust you. Yeah. So babe, where we going to now? Let me just take that. The eatery down there. Eatery, eatery, eatery. What about go to Kakada Plaza? Oh, thank you. Mwah.